Fy enw i Morgane-Alice Richards a rydw i'n astudio cyfryngau a cysylltiadau cyhoeddus ym Mhrifysgol Abertawe. Dewisais ddod i Prifysgol Abertawe oherwydd doeddwn i ddim yn siŵr os roedd fi eisiau mynd lawr llwybr academaidd neu ymarferol cyfryngau. So roedd fi wedi dod fan hyn a sylweddoli bod y cwrs yn cynnig y ddau. So roedd fi wedi meddwl bod wrth dod fan hyn bydd o'n cynnig fwy o opsiynau i fi ar ôl graddio. Yn ystod y blwyddyn yma, mae'n rili diddorol, cos os nad ydych chi wedi astudio cyfryngau o blaen, fi wedi, ond roedd fi'n teimlo bod e'n digon hawdd i pobl sydd ddim wedi astudio cyfryngau o blaen dod a deall beth i'w wneud a sut mae diwydiad yn gweithio. Ni wedi bod yn astudio datblygiad ffilm a sinema sydd fi wedi mwynhau y fwyaf, fi'n credu. Mae'n jyst diddorol gwybod sut oeddwn ni wedi dechrau lluniau ar fel sgrin a wedyn mynd o dim sain i sain a dim lliw i lliw a so fi wedi rili mwynhau hwnna. Fi hefyd wedi mwynhau dysgu am sut mae ochr cysylltiadau cyhoeddus yn gweithio a sut mae nhw'n eithaf underrated a sut mae'n eithaf tawel. Chi ddim yn, ond bod chi'n gwybod amdan sut mae cysylltiadau cyhoeddus yn gweithio, chi ddim rili yn pigo lan arno fe. A hefyd fel yr ochr ymarferol ni wedi bod yn gwneud pegannau radio a fideos ddogfennol fi wedi gwneud y blwyddyn yma. A fi wedi rili mwynhau fel defnyddio'r meddalwaith. Mae Abertawe yn grêt. Mae'r bywyd nos yn grêt fan hyn. Mae'r prifysgol reit gyferbyn rili, y traeth. Ond wedyn, os chi'n cerdded tua 15 munud lawr y hewl, neu dal bws 5 munud chi yn y dre, so mae'n fach o'r best of both worlds. A mae pobl fan hyn yn lyflu a mae jyst yn lle rili neis a mae bywyd campus hefyd. Mae ddim yn, mae'r adeiladau ddim wedi gwasgaru, maen nhw gyd at ei gilydd, so chi'n cymysgu efo pobl o cyrsiau gwahanol, llefydd gwahanol, mae jyst yn lle neis i byw, rili. Os oes ganddoch chi diddordeb astudio cyfryngau a chysylltiadau cyhoeddus ym Mhrifysgol Abertawe, edrych ar y ddolen gwaelod.